moyo wa munthu sungamapite ngati mmene timapera nkhuku. Umenewo ndikusowa umunthu ndipo siza chimalawi ngati boma ngati president savomera kuti izi zipitirire. Mmawu ake DC wa boma la Chikwawa Francis Nkandawire wati bata labwerera m'maboma awiriwa koma watsindika kuti iwo ali tcheru kuonetsetsa kuti pasakhalenso wina wotaya moyo kamba ka anthu otengera lamulo m'manja mwawo. Mfumu yaikulu Maseya ya boma la Chikwawa yayamikira ndunayi kamba kodzipereka kuthana ndi vutoli. Kufika tsiku la lero palibe yemwe wabwera poyera nkutsimikiza kuti ziwalo zake zobisika zasowetsedwa. Anthu asanu ndi awiri ndomwe aphedwa poganiziridwa kuti ndiwo akusowetsa ziwalo zobisika za abambo. Anthu ena ochuluka amangidwa kamba kokhudzidwa ndi kuphedwa kwa anthuwa. Limenelo linali report la Themba Mwale lomwe wawerenga Norbert Jameson. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yayamikira maofesi atatu amene ali pansi pa unduna wawo mu mzinda wa Mzuzu kuti agwira ntchito yotamandika ngakhale kuti anthu ochepa ogwira ntchito. Ndunayo yanena izi itayendera maofesiwo kumene yadzionera yokha mmene anthu amachitira pofuna kutumikira anthu. Maofesiwo ndikuphatikizapo ya Administrator General, ofesi yoyimira boma pa milandu komanso ofesi ya Registrar. Hassan Piri ali ndi ripoti. Ndunayi yati ndiyokhutira ndi mtima olimbikira ntchito umene anthu akumaofesi atatuwo akuonetsa chifukwa akugwira ntchito zambiri zimene zimafunika anthu okwanira mu ofesi. Iwo ati ntchito zimene akugwirazo monga kulembetsa makampani mukaundula wa boma, kuyimira anthu pa milandu komanso kulondoloza chuma cha masiye mwa zina ndi ntchito zikuluzikulu zimene zimafuna ukadaulo komanso anthu okwanira kuti zidzigwirika moyenera. Vuto lalikulu kwambiri ndizoti tilibe anthu ogwira ntchito okwanira. So ndinene ngati ku Registrar General ku Mzuzu kuno ofesi imayenera kukhala pa pepara imayenera kukhala ndi anthu mwina 30 chakuti koma pa ground pali anthu 13 okha. Tikapita kwa Administrator General akuyenera kukhala mwina 40 chakuti koma pa ground pali anthu 19 okha. Ku State Advocate na konso chimozimozi pamene akhala anthu 40 chakuti koma pa ground pali 21 yekha. Ndiye kuti ma department onse atatu kunoko akupanga operate ndi anthu less than 50% amene ayenera kuti akhale mu office athandize amalawi. Pakadali pano ndunayi yatsimikizira anthu ogwira ntchito ku maofesiwo kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika ndilodzipereka kukonza mavuto amene anthu ogwira ntchito akukumana nawo, kuphatikizapo kuchepa kwa anthu ogwira ntchito, galimoto zotumikira maofesiwo komanso makompyuta ndi mipando yatsopano. Komanda auza anzanga kuti tikabwerera tikasanthula zimene taonazo kuti tione kuti mmene a professor ayambira kupanga improve kuti chuma chibwerere muchimake, ziko libwerere muchimake, mwina tingayambeso kulembaso anthu antchito. Ndunayi ili mchigawo cha kumpoto kumene kugwira ntchito zingapo m'maofesi ndi nthambi zosiyanasiyana zomwe zili pansi pa unduna wa zachilungamo. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tatentoneni somiti yake. President Mutharika wadzudzula mchitidwe omwe anthu ena akuchita pokupha anzawo kamba kamphekesera zoti akusowetsa ziwalo zobisika za ena kuti ndosavomerezeka. Boma lalimbikitsa anthu okhala m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje kuti apewe mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza zoti anthu ena akusowetsa ziwalo. Ndipo timu ya Kamuzu Barracks yayimitsa ntchito mphunzitsi wake Tione Mahango komanso wachiwiri wake Joseph Chitapundwa kamba kakusachita bwino kwa timuyi mu ligi ya FDH Bank Premiership. Takulandiraninso. Mpando wa bungwe la MEC Justice Annabel Ntalimanja wati amalawi azindikire kuti chisankho chapadera nchofunika ngati momwe chisankho chilichonse chimakhalira poti chimathandiza anthu kusankha makhansala komanso aphungu omwe akawayimire ndi kuwatumikira. Justice Ntalimanja wanena izi pomwe anayendera malo ena olembetsera voti mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuona momwe ntchito yayambira. Apa Ntalimanja apempha anthu mdziko muno
kuti akhale ndi chidwi ndi kutenga nawo mbali pa chisankhochi. Beatrice Mwape walemba ripoti ili. Atayendera sukulu za Bwaira, Chilambula, Bambino, Bwemba komanso ndende ya Maula kuti aone mmene ntchito yayambira, zinadziwika kuti ngakhale malowa anawatsegula nthawi yabwino, anthu amabwera mocheperapo. Wapampando wa bungwe la Mekiyu anati izi nzosadabwitsa poti ndi tsiku loyamba, koma ali ndi chiyembekezo kuti kabweredwe ka anthu kasintha pomwe ntchito ikupitirira. Antali manja ati kawirikawiri anthu salabadira za chisankho chapadera ndipo sachiona ngati chofunika kwenikweni, koma alimbikitsa anthu m'madera onse omwe mukuchitika chisankho chapaderachi kuti atenge gawo pa ntchito zonse zokhudza chisankhochi. Iwo ati bungwe la MEC lipitirira kufalitsa uthenga olimbikitsa anthu kuti atengepo gawo ndi kuwazindikiritsa anthu zakufunika kwa chisankhochi. Ifeyo tikupitiriza kuphunzitsa anthu m'madera menemu kuti azindikire kuti by election ndiyofunikira mmene ilili general election. Nthawi zambiri anthu by election timanyozetsa timaona ngati ndi chisankho chaching'ono, koma tikumbukire kuti pa by election timakhala tikusankha sotiyimirira ku parliament komanso ku console, kusonyeza kuti ndichofunikira ndithu. Ndiye tilimbikitsa Malawi kuti tiyeni tichione chisankho chapadera ndichofunikira chifukwa chitipatsa mpata kuti tisankhe adindo okuti atiyimirire. Mawu ake mfumu Kamtedza ya kwa Chinsapo yati monga mdindo ilimbikitsa anthu akudera lake kuti akhale ndi udindo pochita nawo chisankhochi ndi kusankha munthu oti awatumikire. Ngati mfumu kukalimbikitsa kuti abwere kuno dzachita nawo kalembera amenewa ndikhulupirira onena kuti chisankho ndi chabwino kwambiri kusankha munthu amene tikumfuna dera lathu lino. Bungwe la MEC latsegulira kalembera wa voti yemwe achitike kuyambira pa 12 mpaka pa 18 Meyi, ndipo malinga ndi bungweli anthu omwe adusa zaka 18 komanso omwe adzakhale akwanitsa zaka 18 pofika pa 30 June ndi omwe alovomerezeka kukalembetsa mukaundulayo. Dziko lino lichititsa chisankho chapadera pa 30 June m'madera aphungu a Machinga Mikoko, pakati cha kumvuma kwa Machinga, Balaka Mulunguzi, komanso maodi auliwa dera la kumwera kwa Kalonga ndi wodi ya Kanjuli pakati cha kumvuma kwa Machinga. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bungwe la World Vision Malawi lapereka ntchito zomangamanga zomwe bungwe lilamanga mu ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 za ndalama zokwana 7 billion ku boma la Malawi. Wapampando wa bungwe la World Vision Malawi a Alfred Kapunda ati bungwe lawo ndilodzipereka pothandiza boma kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Akapunda anena izi ku Lilongwe pamwambo opereka ntchitozi. Zambiri mulipoti la Madalitso Mhango. Bungwe la World Vision inakhazikitsa ntchito ya zomangamanga maboma 16 mdziko muno m'magawo osiyanasiyana monga za madzi, ukhondo, maphunziro, za umoyo mwa zina. Polandira ntchito zomangamangazi nduna ya zamtengatenga ndi ntchito Ajabi Muhango anayamikira bungwe la World Vision Malawi kamba ka ntchito zomwe apereka ku bomazi. Muhango anati ntchitozi zithandizira kutukula miyoyo ya anthu okhala m'madera akumudzi popereka madzi a ukhondo, kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro komanso moyo wabwino mwa zina. Mabungwe osiyanasiyana amene akugwira ntchito mdziko muno, civil society organizations ena so amakandi mwayi opeza ndalama zochuluka kuchokera ku madona osiyanasiyana kuti atengerepo chitsanzo chabwino cha basi mina achita a World Vision. Titakhala tonse tukhani mtima ofanana, tonse tikutenga chitsanzo chimene kupanga World Vision, dziko lino tu lita kupita patali kwambiri. Chocho ndimandapepe makampani akufuna kubona amene ali ndi kuthekera kuti ndi kugwena manja ndi boma pofuna kutukula dziko. Tiyeni chose anthu athu mdziko muno mavuto ankhanikhani amene akukumana nawo. Poyankhula pomwe amapereka ntchito zomangamanga ku boma, wapampando wa bungwe la World Vision Malawi a Alfred Kapunda ati bungwe lawo likugwira ntchito zake pofuna kuonetsetsa kuti ana komanso manja omwe ndi ovutika akukhala ndi moyo wabwino mdziko muno. Akaponda anaonjezera kuti bungwe la World Vision lipitiriza kuthandiza boma pofuna kuonetsa masomphenya ake achitukuko. World Vision ndi limayang'ana makamaka kuti mwana akule malo amene iyeyo ndizonse zofunikira akhoza kuzakhala mwana amene akhoza kuchita zimene iye ayenera kuchita mopanda kuphinjidwa ndi china chilichonse. Choncho FEMA project amene wataperekawa choyamba timayang'anira kuti anawo akule malo abwino, madzi abwino, masukulu abwino komanso azidya, asakhale ndi kunyenchera kwina kulikonse. Choncho sizimangothandizanso iye yekha
koma poti amakhala ndi owayang'anira anthu onse amene amakhala dera limene lolo amathanso kupindula. Choncho ife ndife onyadira kuti titagwiritsa ntchito ndalama zathu kupanga mapulojekiti amene wawo zafikiranso anthu okwanira 150,000 amene athandizike. ntchito zomangamanga zomwe bungwe la World Vision Malawi lapereka ndi monga mijigo, zipinda zophunziriramo, sukulu za mmera mpoyamba, zipatala zing'ono-zing'ono mwa zina. Anthu pafupifupi 150,000 maboma 16 a mdziko muno akuyembekezera kupindula kudzera mu ntchito zomangamangazi. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Bungwe la Beautify Malawi BIM Trust lati tsopano latenga udindo osamala chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe ngati njira imodzi yofuna kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo komanso umoyo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la BIM Fane Kachale ndi wanena izi atayendera chipatalachi. Izi zadza patangotha miyezi iwiri bungwe la BIM litakhazikitsa ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito kuyambira chaka cha 2026 mpaka 2030. Mwayintu modzi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pa ulendo wake posachedwa kuyendera chipatala cha Bwaira, bungwe la Beautify Malawi BIM Trust lapeza kuti zipangizo zambiri za ntchito za ukhondo ndi zokutha, mabafa osambira ndi onongeka ndipo zimbudzi sizigwira ntchito. Izi zimapangitsa kuti odwala komanso oyang'anira odwala adzisamba pogwiritsa ntchito mabeseni komanso adzingodzithandizira malo omwe ndi osayenera pa chipatalachi. Kusoweka kwa ukhondoku kwayika pa chiopsezo anthu 3 miliyoni omwe amadalira chipatalachi. Polankhula pa izi, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la BIM Fane Kachale ati ncholinga cha mayi wa dziko lino yemwe anayambitsa bungwe la BIM Profesa Gertrude Mutharika kuti zipatala zikhale malo ochiza matenda osati othandizira kuafalitsa. Bwaira iyi tinabwera chifukwa choti ndi imodzi mwa zipatala zimene a Beautify Malawi Trust a BIM anakonda kuti agwire nacho kuti tithandizane pa ndondomeko imene timati star rating. Amapatsidwa nyenyezi ngati akuchita bwino. Amayambira nyenyezi yoyamba kukafika nyenyezi 5. Ngati akuchita bwino ndiye kuti afika pa nyenyezi 5. Chipatala cha Bwaira chimene tayendera tidziwitsa kuti chikadali pa nyenyezi yoyamba. Endi atiyendesa kuti tione zina mwa zimene zikuwalepheresa kuti akafike pa nyenyezi ya namba 5 imene kufunikira kuti ndiye kuti chilichonse chili bwino. Kusoweka zipangizo zogwirira nazo ntchito monga zotayiramo zinyalala, zoti agwirise iwowo ntchito, komanso zina ngati zoti azitetezere akamagwira ntchito, komanso kuti odwala awo kunoko alandire chisamaliro chokwanira. Tinayendera monga ngati kuzimbudzi komanso kumabafa kumene odwala athu amagwirisira ntchito. Tinakaona kuti mabafa sali bwino, ena sakugwira ntchito, anachita block, zinatsekeka zoti simukugwirisidwa ntchito ayi. Komanso mabafa muja chifukwa chakutsekeka ndiye kuti odwala akamasamba asamba ali m'madzi. Ndiye monga mudziwa ifeyo otiyang'anira inyaka Beautify Malawi ndi mayi wa fuko lino, Profesa Gertrude Mutharika. Iwo khumbo lawo amafunitsitsa kuti anthu akhale aukhondo, malo amene akukhala akhale aukhondo, makamaka kuchipatala uku kuti odwala akhale malo osamaliridwa, asatengenso matenda chifukwa choti kuchipatala sikuti kosamalika. Kumbali yake wapampando wa komiti yona za ukhondo pa chipatala cha Bwaira, Collins Moyo, yamikira zomwe bungwe la BIM lachita ponena kuti zithandiza chipatala chopereka thandizo loyenera kwa odwala. Feyo tikuthokoza kwambiri kwa First Lady Madam Gertrude Mutharika pa tiganizira ifeyo a Bwaira Hospital kuti tikhale amodzi mwa zipatala zomwe zikalandira chithandizo kuchokera ku Beautify Malawi. Chithandizo chochokera ku Beautify Malawi chitithandizira kwambiri pa chipatala pano. Monga ndafotokozera kuti mabini ifeyo monga chipatala timayenera tizipanga segregate zinyalala kuti izi za infectious, is not infectious, these are highly infectious wastes. Chifukwa chakuchepekedwa kwa zimenezo, ndondomeko yokupanga zimenezo imativutirapo. Pali zogwira ntchito zovala zomwe zimatetezera anthu ogwira ntchito. Pali maglavu, magambutsi, face mask zomwe timasowekera pa chipatala pano. Kuti kubwera kwa Beautify Malawi itithandizira ndithu kuti zinthu zimenezo zithandiziranso kuti kusamalidwa kwa malo athu komanso ukhondo umenenso obwera kuzayenda pa chipatala pano azidzathandizidwa moyenera.
kudzera mu ubalewu bungwe la BEM likonzanso malo omwe anaonongeka ndi kupereka thandizo mzipatalazi kuti zikweze ntchito zake za ukhondo. Chipatala cha Bwaira chakhala nawo pa mndandanda wa zipatala zomwe zili mu mgwirizano ndi bungwe la BEM monga chipatala cha paboma pa Balaka, chipatala cha paboma ku Rumphi, chipatala cha boma ku Tcholo ndi chipatala chaching'ono cha Mzuzu Urban. Chipatala cha Bwaira chimalandira anthu odwala kuchokera mzipatala zing'onozing'ono 86. Mai Mtumodzi, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero timu ya Kamuzu Barracks yayimitsa ntchito mphunzitsi wake Tione Muhone makamaka komanso wachiwiri wake Joseph Chilapondwa kamba kakusachita bwino kwa timuyi mu ligi ya FDH Bank Premiership. Timuyi yatolera point imodzi pa masewero atatu a mu mpikisanowu. Kenwood Nkhoma ndi yemwe walowa m'malo mwa Muhone ngati mphunzitsi wamkulu wa timuyi. Muhone wakhala mphunzitsi wachiwiri kuyimitsa chiyambireni ligi kutsatira Enos Chatama wa Ekaya. Nayenso mphunzitsi wa timu ya Goshen City Dedza Dynamos Alex Ngwila wauzidwa kuti apambane masewero atatu akudzawa kulepherapo timuyi ichitapo kanthu. Dedza ili ndi point imodzi pa masewero atatu. Poyankhulapo mtsogoleri wa bungwe loyang'anira aphunzitsa mpira wamiyendo a Obre Nankhune wadzudzula ziganizozi kuti zachitika maphuma. Tikatere tamaliza nkhani zathu masanano koma tisanapite na insomito yake. President Mutharika wadzudzula mchitidwe omwe anthu ena akuchita pokupha anzawo kamba kamphekesera zoti akusowetsa ziwalo zobisika za ena kuti ndosavomerezeka. Boma lalimbikitsa anthu okhala m'maboma achikwawa ndi Nsanje kuti apewe mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza zoti anthu ena akusowetsa ziwalo. Ndipo timu ya Kamuzu Barracks yayimitsa ntchito mphunzitsi wake Tione Mahango komanso wachiwiri wake Joseph Chilapondwa kamba kakusachita bwino kwa timuyi mu ligi ya FDH Bank Premiership. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Secret Noah, masana abwino.